Það er fyrsti leikur morgun, mikil eftirvænting. Já, þetta er svona að koma núna, svaka spenna og fyrir gríma. Sérstaklega að fara bara flugvöldum daginn, það er svona kveikti almennilega í manni. Ég var búin að vera helviti rólegur fyrir það. Það var þetta höfðinglegar móttökur sem fenguð þar? Já, bara alveg. Var það svona sjokkið, við erum að fara inn í þetta? Já, ja, kannski ekki sjokkið, svona kveikjan kannski, já. Að þetta sé svona að byrja og að sé að hérna, þetta sé blæst á. Það er virkilega gaman. Nú varst þú, já, ekki hérna, en hérna samt á þessu móti fyrir tveimur árum síðan líka. Munur á hvernig þið gengur að halda niður í svona spennustíginu og halda einbeitingu núna með við þá? Já, já, ég held að sé mikið að munur á okkur flestir sérstíla sem voru hérna senast. Það vitum meira út í hvað erum að fara og svona, þannig að hérna, maður veit betur að við ykkur að búast. Þannig heldur maður kannski spennustíðinu niður í betur og rokkar upp þegar það á við líka. Við erum bara í mjög góðum áðum. Grikkland á morgun, þekkir þú Grikkland kannski betur heldur en margir íslenski körfuboltamenn af því að þú spilaðir þar. Hvernig líst þér á þessa drengi sem þeir eru að fara að spila við á móti morgun? Ég líst bara ágætlega á þetta. Ég held að við erum eftir að hérna, gera vel, sama hvernig fer. Þá held ég að hérna, við séum bara þannig matchaður upp á móti þeim að við getum alveg staðið við liðum, sko. Já. En þetta er náttúrulega besta landslið í heimi, þannig að við hverju á búast maður veit ekki alveg. Við reynum okkur bestu eins og alltaf og sjáum hvað enda skori gefur. Gekkjöld, takk.